Zeiruangah dah Khrihfabu hi awk Khrihfabu ti si loin Khrihfa hi mah tluk in denomination le Khrihfabu church hi le movement hi zeiruang dah hi tluk in vawlei cung ah kan i ṭhen rua tiah nan ruah? Zeidah a chekhan a chawngyin basic reason, main reason hi si rua tiah nan ruah? Na ka leh hlan ah kan i dan ning kan van chim ta hna lai. Hi kan dihlak te khan zeidah kan i tlaih tiah cun Bible kan i tlaih. Bible kan i tlaih i cu Bible ai tlaihmi cu kan min ah Khrihfa tiah ti kan si. Khrihfa ti hi anmah le anmah an rak i sakmi si loin zum lotu hna nih Khrihfa an rak timi hna khi si. Anmah le anmah min an i sakmi si loin zumtu nih eh mah pawl hi Jesuh ke nih a zulmi an si, Jesuh hnuzulmi an si tinak caah Christian timi kha a min a chuak, Antioch khua in a chuak ti kha cu nan hngalh i Khrihfa a church a dir kha Antioch ah a dir lo nain term Christian timi biafang kha Antioch in ai thawkmi si. Antioch khua in Khrihfa timi ai thawh tikah hin upatnak in an timi hna si lo, serhsatnak le caponak in nehsawhnak in an rak kawhmi hna min a si. Zeikhom hmanh sehlaw cu Khrihfa timi cu zeidah kan i tlaih ti cun cauk pakhat kan i tlaih i cauk pakhat ai tlaihmi bu le ram hi vawlei cungah hin denomination kan tam chin lengmang. Khrihfabu zong hi kan design le kan kalning le kan movement hi a tam in a tam tuk i zumlotu pakhat nih Khrihfa timi hi kan suai selaw Khrihfa cu zeidah si tiah kan ti va hal hna law zumlotu khi chim awk ah nih a har taktak la tu ling Khrihfa sining hi Khrihfa cu zeidah si va ti hna law a chim awk ah khan an i har tuk a ruang cu Khrihfa ti vun chim awk khan kan i laklawh ngaingai kan kal ning le kan cawlcangh ning hi ai lo lo taktak si. Pathian kan biak ning in ka chim a si siah cun a cheu cu Pathian kan biak tikah cawl lo bak tein kan cawl bak lo i hla kan sak tikah cawl lo bak tein hla kan sa. Pathian nih a ka hruai zung ti khan hla kan sa cawl bak lo. Tuzaan i cheu pawl hla nan sak bantuk khan cawl lo tein kan pei kan beng lai kan thin kan thin a phang i kan duh ko zong khan kan phei te kha ti te khan silo sile kan tlang te kha ti te khan a kan ti cawl lai kha kan ti ngai ngai. Biakinn chungah Pathian hi a um taktak rua ti pungsan khin cawl lo tin i sese tin hna ka chet lai tiah sikan ngei em em in biakinn ah a lut i hla a sami zong kan um. A cheu cu Pathian kan thangṭhat an ti ciammam i khuang he dar he an ṭhuat ciammam i a khir bak khan an i khir i maw cucu revival a tla ti kha a si ve. Laitlang hrawng le bang ah cun khir bak khan i khir lam lo ahcun a chet bak khan chet lo. Lam usa pe lomi evangelist cu pulpit hi tin lo thluahmah dawh ram ah hin kar hlan si cang. Cun a cheu Khrihfabu cu Bible cu kan i tlaih nain biatak kan pom ning ah khan pakhat nih khamh a tlau e kan ti, pakhat nih a tlau lo e kan ti. Kan kal ning hi vawlei cung i Khrihfabu muisam a kal ning hi fian awk ah har ngaingai. Zeiruang dah Khrihfabu hi pakhat le pakhat kan i dan i kan kal ning hi ai khah lo a zei hi dah basic reason hi si rua tiah nan ruah? Zei nih dah kan danter dih? Kan hal hna nan mah kha. Kan i dan ning kha ka vun chim bia kha si. Kan i dannak a ruang hi zei ruang dah si bik rua tiah na ruah? Cunin ah hin a mak ngaimi cu thawngṭha chimtu hmur le ka zong an siseh, cun thawngṭha chimtu si lem lo zongah zumtu hmur le ka na chuakmi kan bia hi kuan siseh law ti kuan khi seh law bullet khi seh law kuan khi seh law Satan hi maw a kah maw kanmah le kanmah hi dah kan i kap ti kha kai hal tikah hin zumtu nih a kaan a chuahmi bia hi kuan siseh law kuan siseh law ti ka kaa chuakmi kuan siseh law Satan maw ka kah maw zumtu pakhat le pakhat dah kan i kah ti hi a caan ahcun bia kai hal tawn. Hodah tam deuh kan kah? Ha? Na kaa chuakmi Pathian bia pawl hi kuan na a chuahtermi Pathian bia kha kuan siseh law Satan maw na ṭhuat a cal na khen theng lo hi hrawng tal ah na ṭhua maw hi hrawng tal ah na ṭhua maw si lo si le piangthar cia lila na unau cia lila kha dah kan design ai dan deuh caah kan i ṭhuat ti kha keimah tein khan bia kai hal tikah hin a phi hi a mak ngai zeitin nan ruah ning a si ti kha hal kan duhmi hna si hal kan duhmi hna mekhun pahnih cu Khrihfabu kan i dan liangluangmi le movement ai dan liangluangmi hi zei cungah dah a si rua tiah na ruah pakhat a pahnihnak cu zumtu kan hmur kan kaan a chuakmi bia hi kuan siseh law cu kuan nih cun Satan bak hi maw a kah maw a va khen pek khen lo pek ah a pawng tal ah kal maw ti a hnakhaw hrawnghrang tal a ṭhih maw asilo si le Satan tu kah lo na unau tu kha dah tiah na kah ti kha hal kan duhmi si. Zeidah kah vun ka let tik to pakhatnak Zeiruangah Khrihfabu hi Bible ca pakhat kan i tlaih ko bu hi tluk hin kan movement le kan design le kan cawlcangh ning hi ai dan. Zeiruangah? Kan zumhnak ai dang cio ti. Kan zumhnak ai dang cio, kan zumhnak. Okay, kan zumhnak a dang cio. Okay, a dang. Zeiruang? Pomdan ti. Pomdan ai dang ti le zumhnak ai dang ti kha cu kan combine le. Keyboard sayapa nih tah Bible nan Bible ṭha te rel ahcun ṭhamai ding tio. Ṭha tein rel lo ruangah cun a dang. Ha? Bible kan rel tikah mah pom zawng lawng lak i mi pom zawng lak ti lo ruangah ti a si ko. Mah duhmi lawng lak, mah duh lomi lak lo. Nang nang tah. Bible Pathian thu kan feh lo kha mah ruah dan in feh tam deuh. Bible ning i kal loin Bible ning i kal lo ruangah ti Bible ning i kal lo ruangah Bible ning tein kal hau tinak si. No sung bik ah nang he khuaruat hen tuk hnu a ṭhu mi hi ṭhin te hna hlah bantuk a hnu ṭhu mi khuan ruat bak i hi pawl nan nih pawl nan chim mi hmaan lo hnu kha ni pawl nih kha phi cun chuah cu kha hopa nin ti da caw Susui pa he nai lo tuk nan. Nau na ngei ma nang? So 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 e ka nau na ken ma tu kha. Ra ra e e e ka ra. Hi ma kha midang zong nih a kan ngamh lo ti zong a ṭhin an in ti lai cu man tu kha hmai lai na mang ti lai lo. Kha nu na a siarem lo deuh so sin ka khan thawn deuh lo. Nu ka te khan sarem te khan thu se o te khan. E kha na vun chimmi cu Bible hi ṭha tein kan rel i kanmah duhmi kan lak kan duh lomi kan lak lo cah ti. Kha dang no sung bik seh Grace pa hnu i ṭhumi hi oh oh hi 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 sa hi oh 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 ho pa ho pa Mary pa Mary pa ti Mary pa cu cinken fawi te si Mary pa nih a donghnak bik nan chimmi kha a ṭha ko nain Mary pa chimmi ṭhat bik dawh si. A bang ko kai. Khi Bible duhmi lawng lak. Bible duhmi lawng te. Mah duhmi. Mah duhmi ti. Zeitindah kal usalaw kan i fonh khawh hnga i pungsan khat deuh kan si ruang hnga te na ruah? Ha? Thei lo te. Zeitindah zumtu vialte hi a dihlak i kan i khah lo hmanh ah zeitindah color khat deuh i Khrihfa cu matin si nan i khat lo nain nan i khat pah ko ti tiang kha uniform deuh kan ngeih khawh nakhnga ding caan zei hi dah a biapi bik si rua tiang na ruah? Hihi kan zumhnak ai dannak le kan movement ai dannak khan chimmi kha si. Atu cumi si loin zeitindah hi tluk ai dangmi vialte hi kan i fonh ṭhan khawh nakhnga ding ca le kan i lawh khawh nakhnga ding ca khan zei khi dah si ruang hnga tiah na ruah? Tampi cum lai nain ti kha ruah na hngal lo te. Okay, good. Asiahcun siahcun na pahnihnak ah nihin zumtu kan si zong ah cun a hlei in kanmah thawngṭha chimtu hi kan kaa chuakmi bia hi kuan siseh law kan kahmi hi zumtu kan unau maw kan kuan hi zumtu ka unau cungah maw a tlak deuh tawn maw keimah pumpak a nek khan ka chimmi si loin speaker vialte a nen le zumtu vialte a nen kan kaan a chuakmi bia hi kuan hei siseh law Satan cung a tlami kuan maw a tam deuh hnga maw zumtu kan unau cung a tlami kuan a tam deuh hnga general in? Oh, chim. Oh. Okay. Okay. Okay, okay. Kan view khat ummi cu Satan zong kap lo, minung hawi zong kap lo i khi. Khuazei mah bantuk ram ralkap khan um ve. Ka mang ah ka mang ah ka hmuh ani cu ral tu ka mang ah ka hmuh mi ram sinak kai vun hlo ti khan khuazei si kha ka thei ve lo. Kha se cun mah kha hohmanh kap lo Satan zong Satan zong a kap lo cun a minung hawi zumhnak hmaan lo kong zong kha a remh lo i hi ti khan a kah sawsawh ee ti target ngei lo khan a ti sawsawh ee ti ṭhutnak a kah kan ti lai cu position kha kah kan ti lai cu ti pastor pio lo nak hnga ding evangelist pio lo nak hnga ding ca kha ma kha cu nangmah view kha ka van chim mi a si a dang a dang hodah kan kah deuh Satan maw kan kah maw zumtu unau dah kan kah? Zumtu unau. Zumtu zumtu unau hi kan kah ee ti pakhat pakhat pahnih. Zeitin dah zumtu unau kan kah ning cu si? Mai mit hmuh ah nundan ṭhat lomi hmuh tikah khan kah duhnak a nei. Ah, kha tahchunhnak. Ah, hiti si. Okay. Mah le mah kha ka piangthar an ti aw i pungdan kha a dik lo tikah mi nih in hmuh tikah khan ha phungchimtu pawl nih khan kha khimi kha timi kha kah duh kha tam deuh. Okay. Thawngṭha bia chimtu nih kan in kahmi hna hi kei thawngṭha chim ah hei chia ko ning la ti. Thawngṭha chimtu nih kan in kahmi hna hi Satan si loin a piangthar ciami nun remhnak hin kan caan kan hman deuh. Si lo si le thawngṭha chimtu pakhat le pakhat kha kan i soi. Ti thawngṭha chimtu pakhat le pakhat kan i soi. Pakhat le pakhat kan i soimi hi ta kan ngol awk si maw kan pe ko lai dah luthu idea. Okay. Ngol bak ding a ti ti kha. Paul a um lo cu na van ṭha taktak hi. Kha cu idea collection ka tuah bia kha si. Thawngṭha chimtu le thawngṭha chimtu hi i do bak ti hlah u ti si. Okay. Kha kei zong thawngṭha chim na tu hi i do ti bak hlah u ti hi khi kanmah chung phiatchet kha a ti lai ka ti nak si lo. Kha cu nan idea collection ka lak sawh bia khi si. Ho zong nih khan an ka thei lai lo. Cun kan kut hlermi zong kha zeizong khi si lai lo nain khi nan idea lak ka duh i thawng cu chimtu le pakhat le pakhat hi i do ti kan i do ti bak awk si lo. Anih zong a ti ning kan ti ve ko seh. Min ba sai le va ti ve ko nga seh amah a theih tawk te a va si lo deuh zong ah si a poi. Nang na theih deuh si na theih ning te kha chim me ko. A theih deuh lo nak kha ziah na va soi lengmang. Soi lo ten kal awk si ko a timi hi kan nan thil tuan hau seh. Oh. Kan kun kan khian hna la thawng ra chim tu thawng ra chim tu kha nan i kap ti lai lo a timi kha kan kun thil la ving. Ha zia kut pathum pali lawng ka hmu ke kha pakhat le pakhat kha thawngṭha chimtu kha nan i do ti awk si lo. Asiah cun Satan direct a kapmi zong cu um si kha cu a va fiang ko i. A si siah cun thawngṭha chimtu le thawngṭha chimtu hi nan i kah pah a hau ko. Kah lo hin cun biatak cu a lang kho la lo cu te an duh paoh an au cio ahcun nan i ti pah lo ahcun zeitin thla si hnga timi kut thlir tuan hau sih. E kha ka lo. E hitin si Bible zoh lo ahcun atu nan idea kha good idea lo te si ko. Khi tahchunhnak ah nan i doh ti awk si lo ti zong kha hiti vuk te na ruah cun idea ṭha tuk si. Ziah zumtu le zumtu nan i doh lengmang cu ziah Satan lungawi tuk lo maw ti kha idea ruah khawh a si. Sihmanhsehlaw zeitindah um tiah cun Bible ca na zoh si cun Paul nih a dang tampi um ko nain Jesuh ka vun chim ta lai. Jesuh nih hin ahodah a doh cem hna? Hodah a doh cemmi Jesuh vawlei cungah tlonlen lio ah hin hngawng dih bau bak in an hngawng dih an hngawng cu dip hna lo nain hngawng dih awk tiang hin a timi hna hi mi zeidah an si? Ha? Mi zeidah an si tiah cun biakam thar a phak hnu i biakam hlun i a kalmi pawl kha an hngawng a tlaih hna lo lawnglawng bak kha si. Thong cu a tim hna lo na a thong hna lo lawng bak si. Bia vialte hi bia ṭhalo a ti hna. Thonghnak in a fak deuh khan Jesuh nih hin hodah ti hna tiah cun Farasi pawl kha phung thar a um hnuah phung hlun a kalmi pawl kha a sik tawn hna. Fakpi in a ti hna. Jesuh nih hin zeitik hmanh ah misual hi a si bal hna lo. Jesuh le misual an i ton paoh ahcun an i tlai i piahtana pakhat hmanh an ngei lo. Jesuh caah piahtana cemmi cu Farasi pawl kha Jesuh caah piahtana cemmi an si. A hmuh hna paoh ah hin hei ti lo hi ca a celh bak khan a celh lo. Pahnihnak ah tahchunhnak a lak ka duhmi cu Paul nih hin a celh bak lomi cu member nun dawh lonak zong cu a remh nain a celh bak lomi cu cawnpiaktu hmaan lo pawl kha pin a ti hna. A ti hna ning a fah hna ning cu uico a ti hna. Uico ti cu a fak taktak si. Cun uico a ti hna pinah zei bia dah hman rih tiah cun va pul uh a ti. Va pul uh ti cu va thi uh chiat a serh hna. Chiat a serh hna nak a ruang cu cawnpiaktu hmaan lo pawl hi hitining peng in kal a si siah cun zei hngal lo pawl kha an pialpi dih hna lai ti kha a phan tuk caah khan lu ṭhuh zawn ruah ah khan hruaitu dik lo pawl le cawnpiaktu dik lo pawl kha fak pin a den hna nak a si ti kha nan sinah chim ka duh i Zeikhuahmanhsehlaw thawngṭha chimtu hi kan i kahpa a hau ko rua ti kha a phi vun chuah ka duhmi si. I kahpa a hau ka ti tikah khi puar aan hrimhrim i hei kah duh i hei kah kha si loin cun keimah lar ning ti mi hei soi kha si loin biatak ṭanh ruangah cun lungthiang tein Pathian mithmuh ah khan a dik lo fangfak bak an chimmi cu makha zawn kha cu a dik lo Bible nih a ti ning a si lo ti hi a si awk a si ko rua te ka ruah. Atu Laimi nih kan herhmi cu debate kan hau tiah ka ruah ke cu. Khi open debate kan hau. Nai ah Dr. Rual Uk le UPC kan naupa te debate an tuah. Trinity kongah i Siarual Uk nih a sawmmi kha si lo i kan fapa nih khan a ngiar peng tikah Hakha khan debate an tuah. Debate an tuah i debate an tuahmi khan an hmuh ko i kei cu mah kha a ṭha ka ti. I anmah balte anmah pahnih kha i huat lo ding. Cun pumpak khan nangmah hi mihrokhrol na si i ti lo ding. Na chuahkehnak ka theih i ti lo ding. Nangmah nih cun zeidah na hngalh i ti lo ding. Pumpak personal kha ṭhih loin John nih Bible a hmuh ning, Matthew nih Bible a hmuh ning kha Bible khan i kah bak ding hi nihin Laimi nih kan herh bak mi si tiah ka ruah. Kan i kah lo a si si ahcun pulpit cungah kan duhmi paoh kha kan thlah kan ṭhuat ciammam i a si he si lo he kan in tongh hna tikah hi zeihmanh a thei lomi pawl hi sau tuk kan in nawnnok hna sau cang i aho aho kan si zongah hin Laimi nih kan herhmi cu debate tuah hi a hau ngai rua te ka ruah. Atu nan umnak Mirang pawl hi an cu debate an tuah peng. YouTube ah va kal la debate an tuah peng. Scientist a kalmi zong science pawl le Bible a zummi pawl zong debate ṭha tein an tuah tikah kan ngaih hna tikah ah mak bak kan ti, kan thinlung vialte kha a kan on dih i cun tahchunhnak ah hi Houston i nan khuapawng te Joel Osteen te hna kha ani cu Khrihfabu nganpi ngeimi si. A sermon khan zoh an zoh an zoh i Bible a pommi pawl nih a sermon khan lak i mah zawn hi hrokhrol si, mah zawn hi dik lo si tiah direct bak khan an chim ko. Mipa hi kawhhran tampi, member tampi a ngei nain a doctrine hi sound doctrine bak si lo. Jesuh kong chim bal lo, repentant kong a chim bal lo, Jesuh sinah ra u ti zeitik hmanh ah a chim bal lo. Hi pa hi mi hrokhrol si, non prophet si tiah ṭha tein an chim i online bak an thlahmi hi kei cu a hmaan ko rua te ka ruah. Asinain pumpak tu khan i ti lo ding. Nangmah hi ka lo thei si ti bantuk kha si lo khan John i cucu na timi kha dik lo, Matthai na timi kha dik lo ti i suai hi cu kan miphun nih hin a herh bak. Kuaya tu khan i ti loin pulpit cung bak ah ṭha tein sa he pe he paper te he i ti usalaw kan mipi hi nan ngandam a rang bik hnga ti hi ka duh ngaimi si. Nihin i a sunglawi tuk hnga dingmi cu tahchunhnak ah thla hna nan cam i nan tluk lengmang mi hna hi debate phu bak mi si rua te ka ruah. A phunphun movement kong zong ah hin debate hna hi um sehlaw ho ho kan u le kan pa le thil ti kho deuh nih khan research kan tuah piak hna sehlaw presentation ṭha tein chairman tlaih tein kan suai nuai pi hna sehlaw zarh hnih zarh thum crusade kan in tuah piak mi hna nakin a let in ram a damtertu si hnga ti hi ka vun chim i cucaah cun a caan ah cun kan ka chuak bia hi thawngṭha chimtu dang a piangthar ve mi pa a ngaihchia seh, a ningzak seh ti hin cun ho phung chimtu zong nih hin chim awk cu a si hrimhrim lo nain a piangthar ve ko mi nih hin biatak hi rak pemh thlu a si lo caah pianthar paoh hin zeizong vialte theih dih a si lo caah a pianthar ko hnu zongah hin a u nih a nau a sik caan a um a hau ko. Peter Paul zong nih Peter kha a sik i Galati chung nangmah hi mi depde na si. Farasi Israel mi hna hmai ah cun Gentile mi pawl kha nai na ning na zahpi hna an um lo kara an sin an lup nom, nangmah hi mi depde, mi hrokhrol bak na si. O mi hrokhrol ti kha cu fak tuk an ti lo nain nangmah hi na rian tuan ning na lungput a hmaan lo tiah fakpi a sawh chih bantuk khan cucu a sawh chihnak a ruang cu Pathian rian a va ṭuannak ah khan vei ralring seh ti kha duh caah khan a timi a si caah hi bantuk hi huat lo tein ngaih hi a sunglawi ko hnga ti khi tu i my introduction ca khan vun chim ka duhmi si. I a phi vun chuah ka duhmi cu nihin ah Khrihfa kan si ko nain kan kalning a yawng a tam tuknak a ruang hi zeidah si tiah cun Pathian biaphuan Bible hi kan fian lo caah hitin kan i dannak a si ti hi a phi vun chuah ka duh i cucaah cun lungfak bak simi cu Jesuh hnuzultu si ko i kanmah le kanmah i thongh lengmang a hau le kanmah le kanmah kan i kah a haumi a poi tuk i cu a poi tukmi zawng i dan dihnak cu zakhat a zakhat i zawng i khah dih cu a fawi lo nain a tlangpi thu in kan i khah khawh lonak a ruang cu Pathian bia kan hmuh ning ai dan ca a si. Bu a tam tuknak zong a taktak ahcun a thin nan kan luaimi hi dirhmun rua nan kan ti. Cu zong cu a caan ahcun a si ko nain dirhmun hi a dih kha a rak si lo. Cun phaisa duh ruangah bu an chuak ti khi a caan ahcun luṭhu nih hin hruaitu pawl nan ti hna caan um nain a caan zong cu um cu um lai na phaisa dih ka a si lo. A dih ka a ṭhen kan zawng a kan dantertu cu Pathian bia kan hmuh ning ai dan caah hin kan i ṭhen dihnak a si ti kha tuzaan ah ka hmuh caah cu kong cu Pathian bia he pehtlai in tawite bia hmaisa si caah tuzaan cu kut tlaih chan i hawikomhnak chan ah khan kha Pathian bia kong kha vun chim ka duhmi.